shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw nsen online lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe, ngwipyaw kabu gara, wunli lu ai shaning nnan aten rai u ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni January shata 7 ya, laban bat 3 ya shani re, Jinghpaw shata, Maji ta, Rumhpang 5 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, ramma lamang hte buga shiga, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe hpang wa na ga ai. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Marku a laika daw kaba 6, kaji 45 kaw na 52 hta na rai nga ai. Shana aten hta, dai hka li gaw, hkinggau kaw na ram ram tsan ai shara, nawng ka-ang e dung nga ai. Dai hpang, shi mahtang, hkarang kawng e shi hkrai ngam nga ai. Dai hpang, nbung gaw shanhte hpe tai nna bung ahpawt ai majaw, shanhte li shap kyin bu ai hte, gadau gadap rai nga ai hpe shi mu ai. Shana aten mali daram hta shi hka nawng ntsa e hkawm let, shanhte maga de sa wa ai. Shi shanhte hpe lai kau da na maw ai. Shi hka nawng ntsa e hkawm nga ai hpe shanhte mu ma yang, shanhte gaw dai hpe tsu minla shadu nna, marawn jahtau ma ai. Shanhte yawng shi hpe mu ma ai rai nna, hkrit kajawng mat ma ai. Shaloi jang, shi shanhte hpe, "Myit da teng da mu, ngai she rai nngai, hkum hkrit mu," ngu tsun wu ai. Hkristu hta tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na jaw chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, Yesu hka nawng ntsa e hkawm sa ai Madu Yesu gaw, nammuk dara ni a Madu rai nga ai hpe, kasa ni tsun da nga ai. Grai ja ai hkaleng a lapran e, kasa ni hkrit kajawng let hkawm sa nga ma yang, shanhte makau hka ntsa e Madu Yesu lai wa ai. Ndai mabyin ni a majaw, laklai ai Karai Kasang rai nga ai hpe madun ya ai re. Shani shagu na prat a laru ni hte hkrum matut nga ai shaloi, anhte a makau grup yin hta e tut karum shingtau na matu ala taw nga ai Madu Yesu kaw sa karum hpyi ga sai kun? Anhte myit sumru yu mai nga ai. Anhte ni kamsham ai myit hte shi Madu kaw sa shingbyi yang, hkum hkrit myit, nanhte hte rau sha nga nga nngai, ngu ai n-gun jaw ga si hpe anhte hkam sha lu na rai nga ga ai. Shing rai, lam shagu gaw, Karai Kasang a yaw shada ai lam hte, shi a hpung shingkang hte npu hta nga nga ga ai. Anhte a shingnum lam a matu, Karai Kasang gaw tut e makawp maga ya nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a makawp maga yu lanu lahku ya nga ai npu kaw e, tinang a hkum hpe ap nawng daw jau sa nga ga law. Ya matut nna, Sara John Nye Seng Tu shana ya na, ramma lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, shiga madat nga ai nu wa hpunau ni hte ramma majaw nang ni, ndai bat na ramma lamang hta, tsawra chye hkra sharin ra ai ngu ai ga baw de seng nna gam karen ya mayu nngai law. Tsawra ai ramma kanau sha ni, awng dang raw jat galu kaba mayu ai a matu gaw, tinang a makau grup yin hta nga ai, tinang hte ni htep mu mada kanawn nga ai ni a ntsa e, hkungga tsawra lu na matu, ra kadawn nga ga ai re. Kaja wa sha, hkuhkau tsawra nga sai lam gaw, lam yan n rai nga timung, shi mung shi lam hte shi, tinang mung tinang a lam hte, tinang ngu n chye dat, n chye masu hkawm sa nga taw yang, tinang hte seng ai makau grup yin hta nga ai ni hte mung, tinang a magam bungli dap ni hta mung, matut manoi taw ai ni hte mung, hkungga tsawra lam nga lu na matu, sharin hkam la ra nga ai ngu, shawng nnan e tsun mayu nngai law. Anhte shinggyim makau grup yin hta, sak hkrung nga sa ra ai, anhte shinggyim byin tai sai hte rau, langai hkrai san rai nga n mai nga ga ai. Shani shanang ni hta, lusha lu na matu, gat dut sha nga ai nga yang, tinang dut shabra na kun rai ni a matu, laga jasam ni hte kanawn mazum ra nga ga ai re. Tinang a matu ra kadawn ai shan gumhpraw ni lu na matu, jinghku n re ai jasam ni hte tsun shaga kanawn mazum ra nga ga ai. Tinang a shat, tinang tam sha she re wa, kadai hpe yu na nga ra na, ngu zawn re ga ni law law na ga na sha rai nga ai. Dai ga gaw rai taw zawn gaw nga taw timung, dai zawn tam sha lu na matu, shinggyim masha shada da, n kanawn mazum ai sha, langai sha n ga, masha law law hte kanawn mazum ra nga ga ai re. Ndai hta myit sawn sumru yu dat yang, tsawra na hta loi ai lam gaw n ju ai lam rai nga ai. Npawt madung, shingra masa hku na mung, tinang a myit hte n hkrum shagu, ra kadawn lam ni byin wa shagu, n ju n dawng ai myit ni gaw, shi chyu shi shang wa chye nga ga ai re. Tsawra ai ramma ni, shi myi man hpe yu yu, mungkan ting shi galaw shat sha taw ai zawn, nsam ja ja ai wa, grai yu n lu na zawn re nga ai ga ni mung tsun chye na re. Shi chyu shi byin pru nga ai, dai mabyin myi man nsam hpe e, madu a myit hte shabung dat yang, n ra kadawn ai, n ju n dawng myit ni shang wa chye nga ga ai. Kaja wa sha, laga wa a ntsa, n ra sharawng n ju n dawng ai lam ni, pawt sindawng ai lam ni shang wa ai lam gaw, mai kaja ai magam n rai nga ai. Dai mi jasat ni gaw, ngang wa jang, madu a ntsa, jam jau jaw lu nga ai hpe mung, dum ga ngu shadum n-gun jaw mayu ai. Bai na, tsawra ramma ni, anhte shani shagu yu nga ai jamna hpe yu yu ga, anhte ni mani nna yu yang, jamna hta mani dan nga ai. Pawt pawt re yu yang, jamna kaw mung pawt pawt re sha mu lu na re. Dai zawn sha, n ju ai tsampu tsampa myit ni law wa shaloi, anhte a manu dan ai nyan marai ni gaw, ma-a tai mat chye nga ai hpe mung, shadum n-gun jaw mayu ai law. Bai, tinang a myit kraw kata na, byin pru wa ai, n ju n ra shawng ai lam ni a majaw sha, tinang a hkrang nsam hta, htoi tsawm ai nsam ni n nga ai mabyin hpe, makau grup yin ni mung, let let e maram hkrup wa ai hte rau, jawm bawng ai lam ni hten za mat wa nna, shinggyim kanawn mazum lam ni mung, mahkri shawn lam ni yawm wa na rai nga ai. Dai re ai majaw, tinang a makau grup yin hta nga ai manaw manang, jinghku jingyu ni hpe n ra sharawng ai myit masa lam ni shang wa shagu, ndai lam ni hpe sadi tawn let e, kaw yan kabai kau lu hkra, shakut sa wa ga, ngu nna mung ga saw dat mayu nngai law. Dai majaw, anhte a myit masin kraw lawang hta, tsawra hkungga manu shadan ai myit masa hpe galai bang shangai la ra nga ai. N ju n dawng ai myit gaw, ra kadawn lam ni law law hpe npawt da let e, sak hkrung ai re ai majaw, nga n pyaw shangun ai sakra hpe sha jaw lu nga ai. Tsawra lu ai myit masa gaw, ra kadawn lam mahkra hpe npawt da nga ai majaw, myit maju jung lam hpe simsa lam jaw ya lu nga ai. Kraw salum kata kaw nan simsa lam hpe e jaw ya lu nga ga ai re. Dai majaw, mungkan hta n ju n dawng ai myit ni hkoi seng wa sai nga yang, simsa tsawmhtap lam gaw pu tsawm wa na sha rai nga ai. Dai re ai majaw, tsawra ai ramma ni a sak prat sak hkrung lam shagu hta, hkying ten shagu hta e, ya na zawn n tsawra chye shi ai nga yang, tsawra chye hkra shakut hkawm sa wa saga ngu, ga saw dat let e, ndai bat na ramma lamang hpe ndai kaw naw shahkring sai law. Ya matut nna buga shigan ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Jawng lung na asak ap prat du ai ma 700 daram, ningpawt ninghpang hpaji sharin na matu hkrit sum mai ai shiga. Lai wa sai 2025 ning hta e ningpawt ninghpang hpaji sharin ya na matu hkrit sum nga ai jawng ma kaji ni 700 daram nga ai nga nna, IPS Myanmar kaw nna htuk shapraw da ai hpe e Kachin Whip shiga kaw nna chye lu ai. 2019 ning na yup dung jahpan hta e mungkan wunpawng rung UNFPA a htuk shapraw ai lam hta e jawng lung ram ai ma kaji 353,000 gaw hpaji sharin ahkaw ahkang hkrit sum nga ai nga nna tsun da nga ai. Daru magam hkang zing ai, n rai shi ai, 2019 ning kaw nna 20 ning a hpaji ladaw hta gaw jawng ap ai masha wan shagu jan nga ai rai timung, 2025 ning, 2026 ning hpaji ladaw hta gaw jawng ap ai masha wan kru jan sha nga ai. 2020 ning hta e dakkasu shang htai hpre ai jawng ma sen shagu daram nga ai rai timung, 2025 ning hta gaw sen lahkawng ram sha nga ai majaw, jawng lung ram ai ma ni, tsa lam shadang hka-ang hkup daram gaw, jawng hpaji n sharin na lu ai nga nna tang madun da nga ai. Daru magam hkang zing ai aten hta e majan manghkang byin ai shara, hkrit sum nga ai sut masa lam hte sut masa lam n pri nem ai majaw, shang gumhpraw, jai gumhpraw, n bung pri ai lam ni a majaw ma ni jawng lung na matu grau nna yak hkak nga ai lam re nga nna tang madun da nga ai. Dai hta n-ga, majan a majaw jawng ni pat da ra ai, hpyen dap a nbungli hpyen a majaw jawng ni hpe e kaduk htu da ra ai lam ni mung nga ai. January shata praw 2 ya shani mung, Sagai ginwang kaba, Mawlu ginra, Pagu mare hta e nbungli bawm jahkrat ai majaw, tsang 12 jawng num langai si wa nna, marai lahkawng mung hkala hkrum ai lam Kachin Whip shiga hku nna chye lu ai. Ya madun na, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi nlam ji pan mahkawn dai, Lui Nga ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Waimaw Jau ginwang Japu mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Palana Jau ginwang Shizat kaw htawt sit shanu nga ai, Jan Banadat Lasing Htu Ting kaw nna, ya ten hta majan a majaw hpyen yen tsin yam hkrum sha nga ai, nu wa mungchying sha ni hpe Wa Karai Kasang bau sin makawp maga ya nna, ngwipyaw simsa shimlum ai chyeju hpe jaw ya nga u ga, kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Tsawbung Jau ginwang San Luka sara ninghtawng Hka Shang mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Shili kaw du nga ai Cecilia Hpaulu Bawksin kaw nna, lai wa sai ten ngai hpe laika sharin ya ai, Kahtan Kawng jawng na, Sarama Htu Sin, Sarama Htu Pan, Sarama Bawk San, Sara Naw San ni hte, Kahtan Kawng kaw rau sha jawng lung wa sai manang ni, Yam Lu, Htoi Ja, Lu Tawng, Ja Raw ni yawng, ngwipyaw hkam kaja let dung nga shara kaw na, madat hkam la lu mu ga, marit myidum shakram dat ai, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse Jau aseng Nam-um buga, Sut Ngai Lawk kaw shanu nga ai, Monica Zinghang Roi Ja kaw nna, Chyinghkai Nu Yen Wa hte asak kaba sai, Gumgai Dingla ni yawng, asak galu ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, kanu kawa n lu sai jahkrai ma ni hte, gaida gaina ni mung, Karai Kasang bau sin lanu lahku ya ai chyeju hte, ngwipyaw hkam kaja ai, myit ngwi simsa, kabu gara ai chyeju ni hkam la lu mu ga matu, kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Ya ten Jeyang Lawk Masum kaw shanu nga ai, Maria Jinghpaw Jasan Mai kaw nna, ya ten Waimaw Maina Sing Joseph Kyem hta nga nga ai, Chyinghkai Nu, Jan Maraw Bawk San hte kanau ni, Moi Bawk Nsing Lu jan, ya ten dinghku a matu ja gumhpraw tam nga ai, tsawra ai ningrum ningtau wa, Salang Lushi Yaw San ni yawng hkap madat la lu mu ga matu, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Jinghpaw Jasan Mai hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Lui Nga ngu ai mahkawn hpe, shiga hkap madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Nye a makau hta nang dung nga ten, nye mungkan simsa. Nang tsun shaga dat ai ten shagu, hpungshi ni a pawtu. Lui sum nga ai hka hkinggau, hta du nga ai zawn, nye a tsaw myit na matu, galoi mung htum woi. Rau sha gaw gap da ai sumhtingnu, ya mana tsang ai. Rau sha hkam la da ai ga sadi, run mana tsang ai. Nye a prat gaw nang hta lai, kat ga nga sai. Nye a salu na tsaw myit gaw, Nang hpe sha ngai tsawra, nang gaw nye a asak, nang kau da na hpe ngai, Karai Kasang dik ai. Nye lit hkumhkrang tsawm ni yawng, nang hpe ap da sai. Hkap ning zawn nye tsawm myit lui nga. Rau sha gaw gap da ai, salum htingnu ya mana san ai. Rau sha hkam la da ai, ga sadi run mana sang ai. Nye a prat gaw nang hta lai, kaga nga sai. Nye a salum na tsawm myit gaw, na a mat kasha. Nang hpe sha ngai tsawra, nang gaw nye a asak, nang kau da na hpe ngai, Karai Kasang dik ai. Nye myit hkumhkrang tsawm myit ni yawng, nang hpe ap da sai. Hkap ning zawn nye tsawm myit lui nga. Nang hpe sha ngai tsawra, nang gaw nye a asak, nang kau da na hpe ngai, Karai Kasang dik ai. Nye myit hkumhkrang tsawm myit ni yawng, nang hpe ap da sai. Hkap ning zawn nye tsawm myit lui nga. E, Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de nwa mung grai na sai re majaw, shim lum lang na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shingyip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw kaman 9, 4 kaman 5, 1 5 kaman, 4 7 7 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shingnung lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.